Taona kaman lai tah ahi, in kap u chu. Sniper ham pi ham khel lou. In kap jing le. Loi hoi jam jing ta chu. Taona mang kia chu imit kiha thei lou. Amen kati le. Hello, sopite ho. Tuni khoa ken houpi ding ahile, Gollhang Thangkhohao Haokip. Boi hung kipan a pat a, ana panlah dan ho le, ahung kimanchah dan ho ahin sei ding, ngainom um mama jeng in, nunga gollhang hon adin na ngai diuvin lang. Ama toh kahung kihouna hi chomcha ahin, ana ngai lhung kei din kiti mo ve o. Hello, bai, na dam dam na mo? Dam pet he, nang la, dam dam na? Ka dam e, ni khat ni Facebook a in, i hung kihou hou le, na chanchin ho neo khat kahin het na. Alou thei lou a kahin hou nom jeh a chu kiphalam lou tah a number kahin thum jeng ahin na. Kipa um e. Nang jong kalunggel kasei got ho nei het them peh a hitia chu kiphalam lou tah a number nei pe jeh in jong avel in kipa thu kahin sei kit e. Kei jong kakipa ma jeng e. Henge bai, ipi le tu hin i viewers hon jong ahet nom diu hi, nang hi hoilai a um nahi, hoiya kona hung kipan nahi ti pa na min ho chu toh achom lam in ga sei o. Masapen in, tuni a loipa Sasang channel hi ho jouse, nangho jouse chunga kipa thu kasei in, loipa support jing utin, kei kakisei masang in ama hi kihetna chu ni sot thim tai hijongle, mi phatah ahi in. Henge kei kamin ahile, Thangkhohao Haokip. Thangkhohao Kuki kahi in. Kamin lhem chu Haoneo ahi in, kachenna kho hi tua frontline Kaprang kenga Timulkot kiti kho ahi in. Ucha mi sagi, kanu le kapa puma mi ko kahi ve. Oh. Bai, kahet khel lou le nang hi Bible sim khat na ipi lam pang rank nahi tam, ichan na pha tam nang ga sei pai o. Kei hi Bible kasim tua hi Master of Missiology kabol in. Oh. Che jeng e, MTh. Theologian, theologian lam pang na. Henge kipa me, amasapen in nana panlah dan hong hi loi hon hin sei sau sau jeng, kilom jong kana sa pon nang hi. Iti dan a Bible College student ho jong hitia hi frontline a kiheng lut uva panlah jong ha. Kilom mo ne, loipa chu kana ti ji hin hijongle Pathen thilgon hung hin tin, ijakai a dinmun dungjuia na. Henge. Pan nana lah peh a hitia chu, ipi le boi hung kipat chunga hi nang hoilai a nana um a, hoilai kho a na pan ham ti pa hi, neo khat. Kei hung kipat ding hepi banga hi Bangalore a kona in lang kajot ahi. In kajon na hile, achin in ha hi, Biren hung dinga gas a eikou ni jam chini kha. Achu kaloi ho hin in kou in tin kache uva keiho jeng chu alou thei lou i phat na chu nam, i nam sung hi kingailu behseh jeng in tin Bible sim thu i thu um he tai kache uva, pi ho chu gym chu kasuhset nung hin. Chu kabol. Kei kom chu kimuto lou vang uva na. Chuchu kahung uvin, nasa khompi neo khat loi ho kahung uvin. Hiti chun kahung uvin. Gal kipat til a hi kei frontline a kahung uvin. Date 3 a chun peace rally hin kaga jao in ahile, kahung kile phat uva hi, Torbung langa thu boi tan ahile, eia dinga chu in kom ahi jeh a chun, upai umlou a kaga che ahile, gari khat a hi, Gollhang pasal ho eini khop mu ta. Kache ahile, gollhang ho chu kavet na ahile, chapang ana hiuvin na. Avaihom thei ding umlou phat a chu, truck sunga chun kamo lut jeng in ahile. Ahan pen time a chu kaumdoh phat a chu, alou thei lou, responsibility la angai ta. Hia chun katilkhou in ikum diu, ol ol a thu isei diu, khut hoi lha lou diu keiho hi, katilkhou na khat chu hin. Gari dimset na chu kakitol uvin. Cha hi Torbung kajot uvin tai. Torbung kajot uva hi, akineh tola chu kapan ahi chu. Kakimei lele na ahile, an nehna dining table ho tabang khat khu kakimei kha. Hichu katuh a, masang pen ho kapan, naori a in kap jiu. Khavei chu kakoi khel in lai lang khat a kha a chu naori a. Hichun a chu panin la in, gasei sao be na dinga chun. Kei kalung, mi lungning khat kahin, kalunghang thei lou ahin. Alou thei lou kapan thu chu ahin. Hung pha pai tante ti jong kagel hin na. Tachun kahung hile, in hung kihal tan. Meilhou na pat masat hin jeng. Torbung sa Kangvai a i sopi ho in khat, in nomtah khat ana halpi u chu. Nupi khat in window a kona hung peng. Koi, koi mo ham ati, kot akil dan jeh uva chu pai um thei lou. Naosen pu khat hi chu, tehse mi ni toh naosen khat toh, chuphat a chun ka jal phei jal jin. Window a kona hi, hiche nupi nu toh naosen ho pom lha jal pan. Eimi ham? Eimi, eiho, eimi ho. Meitei hon ana hal. Apam la chu kapang uvin ahile, kei a dinga kachate khat ahitai. U Pauboi, T Pauboi chapa Thangjalam na. Tu chunga gari driver hi a, nupi tamtah toh thipa, inaopa ho, ama toh chun kahi. Ama chun. Cha ama chi ho chu na. Cha ama chi ho, driver pa chun, ama toh chun kahi, ama chun ana pom lha in, hepa kin in pom lha nge, kala. Jeh a kona chu kalungchang hung so hita chu, Meitei te kichepna eithei e tia, in ho chu kahin hal pon u ahi. Henge, Bible sim jong kihin na, Pathen natong jong kihin, kasei, kasei nom lou khat chu ahi, hijongle, alou thei lou a kibol hitan chu chu. Ijat mi, inam mi ana toh kha phat u chun, ilungthim lou poi. As, dan chu, nasei lou vanga chu tamtah, na um sunga chu pan nalah dan aumin, hijongle achom lama nasei den kipa umin. Chule bai, nang hi alhangpi a, theologian student khat nahin, what is your point of view as a theologian? Tipa hi neokhat. Hiche hi Bible sim khat hina hin, kalah kum le hin, kikum lou ding ham tina tamtah jong um in. Ahin Bible thu iga vet kit na hile hin, Israel te ho vel chu gal nei ngan ahiuve. Gal lai hin ho lamkai hon maphuhna pang kit ahiuve. Choi na hile chun, thengtah sei dinga war ethics um ahi jeh chun, gal lai a chu thil dang buipi ngai poi, gal chu akoi lungset in buipi khom ngai ti pa hi na. Ka dinpi khat ahi. Ka seikhel um ahi jongle, point of view kibahpi lou ma, ei ngaidam uvin tin, ei ma kin ka chepi chu, gal ahin, Bible sim ho jong front line a ihiuva, front line a um ho dinga itaova na. Ahilou jongle relief camp a crusade ibol uva, hiche chu front line khat kikit lou e ti hi ka panna khat ahi. Kipa mong mong e, chomcha nin donbut jeh in, tuhin ipi jongle, tua gamdang a um jongle, nana um sunga chu gal a hi, ichan a pan nalah mong mong em ti pa hi mipi het dingin. Ajeh chu, gal chu nakap ahitan, in le lou hal ho napang in khan kipapi mama jengin, napan lah dan pa chu ichan lom lom a napan man em ti pa hi seinom hi jongle chu neokhat kasei temo. Hiche sir pa ken, mel kikhel uva kani pan hin na. Ajeh chu keiho front line kihiuvin, Kangvai a kibui a hi, alamkai tabanga kipan a kihei le pan a chu, keiho lang, CDM lang, Seitu area hung bui tai. Chuphat a chu kalhai phei jal u, kalhai phei uvin ahile, khat ho chu mi meithal toh, pang ta toh. Cholhang sunga chu meithal choi toh ding khat chai umlou. Apohnat mama jing. Ijou mong mong talou, naote kimkhat, Tuibung langa kona jong hung uvin amaho chu alung neo ta. Kile ka ngoi tai. Achu kihoi themkhat kaum dan uvin. Pangdong ho jouse chu lungneo dong ta, ajeh chu backup um thei mong mong lou. Chuphat na hi ka in langa kakilen, kahung kithah von doh a. Kalhang sung uva chu thina nei khe poi, single nei khe poi na hi kan kop kong uva haosa kaho ta na. Chu chu katao in tin. Ibol diu hi Pathen in manpi e tai. Taona kaman a, kakon suh in. Kakon suh in ahile, Pathen jal chun, Meitei te chu meisan hi chu. Meithal khat vei ni vei lha la chun, upai umlou jing, jam jing. Ajam tauvin, ahin, vangset umtah ti ding ahin, ajing a hin, keiho lhang a hin, Tuikhol area a hin, mi kahung bei tauvin na, Daniel holoi, Daniel ahin, chutah jongle, khatpa chu, eiho India Army khat, commando khat namai chu ahinkho bei in, mi li hi hinkho achang in keiho area mong mong a hin na. Hinkho achang in, hichu gal a kapanna khat hin tin. Eimi pao a kisei hin koima in, Meitei hon jong offense ding pon tin na. Gal kipat lai tah hi kei jong hi, eiho gollhang ho toh, koi koi lah dinga, meithal, meichang thah hon kaga pang lele, meichang ho kaga thah jin. Abana hin, hichu tahsa lama kabol thei hi, lhagao lama ga kichen lang le, front line a hi kaha hi. Leisan langa bui, sungnu a bui ni a jinga hin ka loi ho, lasa khompi, U Boijang ahin, Joseph ahin, Kuki Gospel Artist Association ti dei tai. Ka chi uvin ahile, ei chu Bible sim khat hi chun taona kimang in. Meitei ho lah in chun hung ki viral phat peh jeng in na, taona ka man pen ho chu. Taona ka man lai tah ahi, in kap u chu, sniper ham pi tham khel lou, in kap jeng le, loi hoi jam jeng ta chu, taona mang kia chu, i mit kiha thei lou. Amen ka ti le, ka loi kim khat chu ani jam gam ta chu, an lhai gam ta in, ahi lai na. Nam gol hon khat asei chu ipi ham tile, i evangelist pu nidang a chun sniper ho vel a i kap uva le thing ho kha tete ti chu. Komna don ho kha tete in, ahin tuni a hin akidan dan chu an kap u vangin imacha kha poi ti chu. Akidan dan chu na. Pathen thil. Abana kong le, kong suhkit ahile hin, meithal hi chuti gin jing, brass a the jing phat uva hi, eima chu taona mang dinga kichi hi chun ka ngah nom lou hi. Ka chi kit in bunker a hin ka um in, loite ho hi ka taopi in, thalchoi ho ka taopi in ahile, ka chung uva chu meichang leng jing. Tichun kituh in. Achu, tichu, sungnu langa ka gato chu hi. Chutale, jan khat jong hi, Bangla koma hi khatvei hi. Neocha khat ahile ka thi ding hin na. Lui langa hi Meitei hon in kap u hi in. In kap u khu miscommunication um kha in kei chu set duty ho phi okay ji ji. Khosung haosapa ho hi ka call ahile. Eiho a ho hi e tia. Chu eiho a ho, eiho lan kap, kap ding chu hithei behseh lou. Chua hi, ka pupi ho chu ani jam ta. Mi ni toh hin ka umdan in, ka umdan na hin, amaho in call in. He Pu Neo, ka tute khat, he Pu Neo hung hat uvin. Hibanga meithal in kap uva, pi umdan u ham ti, keiho hi ka ga sunglut jam u hin. Chua hi, Chua hi ka loi mi ni hi ka umdan ahin, ka tute hin phone in bol in, He pu, meithal in, eiho lang hi banga hin doi pa nung dom tin. Kin haosapa ho toh ka kihou in imacha, bui bui ka ti la mo jam ka mai ta. Chua hi gal a kona hi Bangla lei lang kun he dun ka prang lei lang a kona huna. Chua kona gari ahung in, keiho lam lei na ka tou jiu chu. In kho kha pha uva chu, ka nuichat u, ka nuichat uva meichang an kap u chu, i chung lah a mi khu jeng ta chu. Ka kilih lha uvin nala hi ko uva ahile. Kei hin meithal khat ka choi. Meithal choi chu a si an hi chu, in kihe lou. Ka kap u na le, ka loi ten hi nom mong mong lou. Nom mong mong lou. Kap hi veu ho, kap hi veu tin. Ka hung in tin. O lo lai ka khu uva, ka hung thal uva, ka hung jam doh uvin tin. Lei kap dinga meithal hi ka nga hile, kihe bom thei talou. Kartus ho, ase khat i kichoi sah uvin chu. Ka va chele jing. Hitabang ho chu kituh in. Ahinla, kei ka nu le ka pa te, ka u ka nao te, frontline a ka chena ka sei chu ka ti. I thina ding khu chu Pathen in atipsa ahi na, kithi thotho ding ahi. Nama dinga i thi ahile, i thi man um e tia chu, ka ni kalson ji. Kipa me. Nang. Ai pi la bai. Tulai dinmun a hin gal i nei uvin. Gal a hi Kerala i khohsah diu ham. Kerala i khohsah diu hi thupi pen nasa am. Nang gel dan a ham. Tua vang hi, kei gel dan a hi. I Kerala hi gal hitai na. Gal i hoitah i buipi vang i Kerala ho chu hung thotho ding hi. In kisem phat diu hen tua hi. Suppose pastor ho jong Bible sang tahtah ka sim uve. Gam i neilou uva lou hila Pathen thu ka sei lou ham na. Jongle naote ho jong lekha sang tahtah sim uve, Delhi kihepoi, velai kihepoi. Miching mithem tamtah um nante. I gam a dinga i pan lou ahile, hun le hoilai a, in le lou i nei lou ti pa vang hi ka gel in. First and foremost, i gam tua hi gal hi khohsah diu hi jeng e. Jeh chu kei jong Andhra Pradesh, Visakhapatnam a ka che ahin. Adang dang hon chu um nan tin, Kuki chapa kei bou kahi, ti rally Christian Visakhapatnam, Andhra Pradesh, Christian Fellowship kiti khat um in na. Chua hi rally organize la hin ka gat na in, rally ka che in, kol ho ngan ko, rally ka che in, Amaho koma kasei chu, keiho nunga napan u ngai ti chu. Kati chu, mi tamtah in jong eimusit mai thei tu, adang dang ho. Iti ho tha le tong. Peace thu sei lou a, icho thu sei ham ti mi thei ma chu. Taona kamang in, amaho lah a thu kasei in. Andhra Pradesh a kona hi Pathen lungset jal a hi, relief camp a visiting kache u hi, group nga group group la ngai tai na. Hichu Pathen in, ei jong imanchahna chu mi thei kit hi. Gampam a um jong le hen, nam a dinga ibol thei um chu la. Thalchoi teitei ding hi eipoi. Lekha sim ho jong ibol thei ahile chu, alampi khat um kit. Hichu hi in, tua hi, Kuki chate, Kuki Zo chate jouse in, kei ti pa hi, ihai mi diu. Ibon ma dinga ipan u ahitai, chuti lou a le, lolhinna um ponte. Adih mong mong e, ngainom um mong mong, tua naga sei chu, gampam a um hon jong bol thei chun chun. Bol thei tamtah um ati chu na. Gam a dinga, iti ti da, isatah a kipang jou ta hijongle. Ipi hile bai, abana ga chal kit hitin. Gampam a natong ho koma hi, ipi advice nabol nom am neocha khat, apha langin, apha langin, nalunggel a um chu neokhat advice nabol nom na um nang sei tem o. Masapen gampam a um ho jouse jong, kangailutna le kajana kanpe na se. Ajeh chu family condition kibang lou hi. Family condition kibang lou hi in. Gampam a che ho jouse jong hi galjam ahipoi kati nom e. WhatsApp la ding ivet na hile, gampam a che ho chu ima lou a koi jing u, icho chu ibol lou diu hi. Ipi jeh ham tile, thil hi cause and effect um chu, aphalang aselang um ahi in. Insunga source of income neilou te chun, sum le pai neilou te chun, ipi nei diu vang. Chula. Numei chapang tamtah pi genthei thoh a Kolgam a natong hi abei hel e kati nom e. Amaho natoh hi appreciate bolpeh diu chu. Appreciate bolpeh diu chu jongle amaho in atohna uva jong hi kitah tah a pan na diu va. Tilkhou kit angai. Gampam a um a dingset a nungah ho koma kasei nom chu. Sum gelkhoh behseh pou te, Pathen lampi khat bou ngan tin. Nangho jal a chu insung mi, Ngai o, na o. Na ja thei a. Nangho jal a kum pan kit no. Nangho jal a hi in kut te in langa um frontline a um ho in sum amu thei kit hi na. Ati e. Donation bol ho hi gampam a natong ho kit chu sir pa. Officer ho. Kol khat noiya natong ho na. Ki oimo thei lou chu. Amaho in donation abol uva, amaho sum holna kona chu frontline a ipi ipi a pang kit ahi. Achu iboncha uva hi nam natong hiuvin, hijongle gampam a um khangdong te nungah gollhang kachan khompi ho koma kasei nom chu. Nang umna cheh uva KSO, KWS, jat chom chom a registration kibol teitei uvin. Chuvang kasei nom e. Kol le vai in opportunity alah thei hi, tulai tah hi. Sum hol a hung hiuvin, opportunity alah thei u ni a chun, na umna KSO ho khe poi, KWS ho, na khesah teitei diu. Ahin, sum vang ngailu behseh pou hitin, tong phat u hitin, Pathen in eipeh diu ahi. Kipa um, chomcha in pen chu kipa um behseh jeng e tuhin, Bible sim khat hina jal a, na Pathen natoh dan hi chomcha in seipeh diu ham. Ajo a jong neo khat kasei tan. Kei hi 2013 kum a Bible sim kana kipat ahitai. Neo a kona Bible kana sim pan ahitai. Meitei ho lah in chu missionary type ma in kona kimang e sir pa. Kaloi missionary atam atam chu. Kaloi pastor atam atam ahi chu. Pathen thu jong hi eini pao sanga Meitei pao a kasei le kalung nachim jo ahi chu. Akei in ban, Meitei lah a missionary ana pang khat in ban. Ka church member Meitei ho toh eiho kikah a, eiho langa hi banga kapan ahile na. Ajeh um hi chu. Nahethem a. Meitei ho lah a, overbridge lah dunga khu trek kani ho ma Pathen thu kani sei chu, Saturday ni sei le. Lakin tua hi val um hitan, eiho langa kipang chu. Ipi bol ham tia le, thudih pa kichi ti na. Loi le pai tamtah pi nagi mu sei chu, Meitei missionary pastor an sei chu, ahivang a kin kasei chu. Thudih in vaihom ding ahi. Thudih in vaihom ding ahi. In um lai a chun relief camp ho a hin crusade ho kaga che jin, frontline hon taona kaga mang jin. Chule, Bible sim kha ni na hin, ka lunggel a hi, ipi ham ti le, Pathen natong jong, gal a hi panin lou ngai na. Pathen thu, Pathen in ima jouse hi asei ni Bible sim a nahet soh kei. I hetna pau hi practical a i pu hi. Nam sepai ho khe poi, frontline ho khe poi, nu le pa te khe poi. Tua hi Bible sim ho in mi tilkhou phat ahi, gal lamkai phat ahi, lhagao tahsa, ti hi ka seidoh nom e. Kipa um e, chomcha nin hilchen jeh in. Chen nam phat kei nong het be na ka nei in. Chule sir pa nang hi na testimony ahe um ding, helou um ding ahin chomcha na. Chomcha kiti mi ga het thei ding in na chom lam nin seipeh vo. Kei hi kanu jal a, kanu a kona ni pengthah kahi. Kei jong chu masang lai hin ko chu, jat jat ni kibol thoi na sir pa chong chu ka discourse nom behseh te hin. Henge, henge. Hin khului ho hi. Gollhang hinkho a chu chep lam mong khe poi don lei jat jat kani bol thoi. Thak sa ni thing ni hin. Ahin, kanu hi kap jeng ei chu, kanu hi kapi pi jeng chu. I chi doh jong le koi toh hung kina dem, koi thil an susi dem ta, i nu hi kap jeng hi. Ahin, 2013 kum a hi kahung pengthah tai, kanu jal, kanu a kon. Bible kahin sim hi le. Hijeh chun change ijat chom chom a hin kipodoh tan, hin jong khangdong ho hinkho hi kiven hi le, kipuna ji youth lah a hin kihaman chai. Bible kasim kal hi 2013 a kona hung hitai. 2016, 17, 18 chu Believer Church noiya hi pastor na kani tong in na. Pastor na kani tong in, pastor na katoh lang chu lai jong hung lou, gari jong hung lou, thinglhang kachong hin in nga bou ni cha chu Pathen na kan toh pan hin. Hiti chun in jong, mi hetthei tan Pathen na kitong hi jong le. I theina kham bep ma chu Pathen lunghol ding ti i khangdong hinkho a kipedoh ahi in. Hijeh bang chun, pastor ministry lang hi in, abana Kuki gospel artist ho vel jat chom chom lang a jong kipe in, lai kisa in. Pathen na katoh chan in nam hi kangailu cheh cheh in. Achi kasei khel lou ding hin na. Pathen na katoh chan a hi, muntin kachut chan a hi, nam sung hi kangailu cheh cheh in. Hijeh chun, kahinkho hi, iti sei ding ham, tu lang a kagel jeh a hile. Bong vai pan kong ngai ti kavang sei ding khe poi. Kipa um e, kipa um mong mong a, ngainom um mong mong in, nikhat i kimuto hen lang houin ham khat a thusei. Ngai ni thum jong le kichim lou ding ahin, hijongle tua hi content kisem ahin, YouTube hi limit kaga sem 25 minutes na. Hiti dungjuiya hi nang kadoh jouse hi kicheh sel a nei sei lhah pen kakipa behseh in sir pa. Chule jo langa question thumna, nakho uva nathi masa ho, oi Pu Daniel loi chu Lamka a dinga thi masa loi lou ham? Amaho hi date 4 ni a chu thi u ahin na. Date 4. Date 4 ni, 3 ni chu kipan ahin, 4 ni a chu ahinkho lei ahin. Kasei khel lou ahile. Keiho jong chu area a kong min chilai ta chu. Amaho hi, henge kahet thei doh la chu athi masa loi ahi ve. Mi li hiu chu na? Mi li, keiho lhang sunga. Tuikul area kakivaipo uvin, hiche lhang sunga dinga chu. Pasal hangsan, mi li na hin tu e. Ale, tu dinmun a hi kahet khel lou le, nang hi nakihetna pat a lasa mi a kana gel na hin ken. Pastor, evangelist na nahi lam jong tun kahedoh pan, kiphat lam aum lheh e. Shooting ho ina bol khom pen masang lai chun kum thum masang in. Ipi le, la lang pang hi bro, Pathen la lang pang hi vai, nasah lou tam, poi hung kipat na pat a nang a am ale, sot thim ahi tam, nasah lou na. Thengtah a sei dinga chu, media langa hi chomkhat off ding kati hin, gamtin hung boi se sut ko chu jong le, ala lam jong hi kanga jong hi ding poi, chomkhat jou le, Pathen pha sa le kan bol thotho kit ding ahi ti chu, kaga sei nom in ti. Kipa um behseh na vai, le, nang nomna damsel chan, gam dang a nahung tah vang a hi chu nam khat nam na ngailut jing nalai hi, kihedoh in. Hichan chu hin tin, phat kitlha kit teng hun, phat ong in a la nom ding kha kihoulim kit hitin na. Ma la kingai tan te. Hichan. Langkhat na. Mipi ho koma kaga sei nom chu. Loipan idoh ho jeng chu, ahi chan chan a kadonbut lou mei thei, nei hethei lang na, kasei lhing la ma jong te. Enge, ilunga igel tamtah in kiseidoh thei hin. Mi jouse Pathen min loupina joh hihen ti hi kaseidoh nom in. loipa Sangboi jong Pathen phattheiboh hen lang. Thilbol hi kadei lheh jengin, support u hitin, tulai hi ikiseiset lou diu hi kanam mite ho. Mi ipachatna ahile, atha kipe. Mi naseisetna ahile, atha nalah mang pi ahi ti chu kasei nom in. Hichanin, kaphat in chai tangin asei. Kipa me, lamsiam le tah bai.